Siarnak kan nei ding. Genesis bung 18 cang 27. Siarnak kan nei pei. Cun Abraham cun, "Ngai hnik, kei vutcam le meivap men hin Bawipa kan Pathian cu ka bia pop a si," tiah a ti. Kan Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Amen. Duhdawtmi unau, tuisan ah Pathian Thuthang ṭha simnak tawite kan nei ding ih, Pathian theifiangtu a poimawh zia, kan theihfiang a ṭul zia mi hi tawite simnak ka rak nei ding ih, Thuthang ṭha Matthai bung 16 cang 13 cang 18nak ah ziang kan hmu ti le, Filipi Kaisari bial ah Jesuh Khrih a feh lai ah dungthluntu pawl hnenah thu a sut ih, "Mipi pawl khan ziangtin ha in ti, zo in ti?" tiah thu a sut ih, dungthluntu pawl in, "Baptist John a si ding an lo ti, Elijah a si ding an lo ti, Jeremiah a si ding an lo ti," tiah an ti. "Asile nannih in teh zotin ha in ti? Nan hnenah a ṭong lo nain minung 5000 rawl a do, 4000 rawl a do, zengphar a tidam, thlipi ruahpi a tidam, a rehter thluh. Cumi kha an hmu ringring si khaw, Messiah rundamtu a si ti hi an fiang maw fiang lo ti a sut tikah an zo he he zohman an thei lo." Nain Peter in ziatin a ti, "Nang cu Khrih Pathian nung Fapa na si," a ti le veten Jesuh Khrih lungawi, "Hihi Peter, nang in thisen le tisa in theimi si loin van ih ka Pa na lo theihter a si," a ti. Kan Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Amen. Duhdawtmi unau, tuzan ah Thuthang ṭha John bung 6 cang tlangpar ah thu a zir ih minung 5000 rawl a do, an ei dupdo. An ei thluh hnuah cun mipi cu an tlan tlung thluh. Zo an um? 12 lawng an um. 12 kha an um ih Jesuh Khrih in dungthluntu pawl hnenah hitin thu a vun sim. Hi thu hi ka duh zet. "Nannih teh, mipi pawl an tlan thluh si khaw, nannih teh tlan nan duh maw?" a vun ti. "Tlan nan duh maw? Nan duh duh nan tlan thei. Annih khal rawl an en, khopkir an tlan thluh, nannih khal rawl nan puar nan tlan thei," an vun ti tikah dungthluntu lak ih Peter in ziatin a ti. "Tlan nan duh maw?" a ti tikah, "Nang kumkhua Pathian na si ih Pathian nung le thianghlim rundamtu na si ti hi fiangten ka lo thei," tiah a run ti. "Khui hmun khalah ka tlan lo ding ih na kiang ka um ding. Khui hmun khalah ka tlan lo ding," a vun tinak san cu, "Nang kumkhua Pathian na si ih Pathian thianghlim rundamtu na si ti fiangten a theih ruangah a si." Kan Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Amen. Duhdawtmi unau, Pathian theih fiang lo hi a poi tuk. Pathian cu ziang so kan thei thluh a si si nan ti men thei. Nun ih theih lo ih hnai theih men hi umzia nei lo. Ziati kan hmu. Hitawkah Israel pawl Kanaan ram lut ding ih ram zoh ding ih Moses ih a thlah lai ah khan hnam khat ah minung pakhat pakhat zel, hnam 12. Cutawkah zo an tel, Joshua le Kaleb an tel ve ih an va hmuhmi ram cu ṭha tuk. Asinain minung an tum zia cu ti kengkeng tum pipi an si. Mipi pawl in ziatin an ti, a tam sawn in, "Kannih cu khar bawk vek men kan si. Kan neh lo ding, hitawk ram ah kan lut thei lo ding," tiah an ti. Joshua le Kaleb in an ṭongmi te hi Pathian an hmu fiang tuk lawmam. Ziatin an ti, "An tum tla le ṭih ding a um lo, kan rawl men an si. Kan Pathian lakah hin hel lo mai sehla, ram nuam ṭha cun in hruai thleng ding," ti fiangten an Pathian ih cakzia, thil ti theizia, a hruaizia hi nitin an hmu. Nang le kei khal hi leilung tlun ih va hmu veve, mit ih hmu veve si ih Pathian fiang lo tu kan tam tuk. Joshua le Kaleb vek fiangte hmutu kan si theinak dingah kan Pathian in thluasuah pek sak seh. Amen. Amen. Cule hitawkah ziang kan hmu sal ti le, ka run kah pah ding ih Moses kha Nile tiva ah an thlak ih an hlon kan ti mai ding. Nauhakte a si, hmelṭha. Israel nauhak a si ruangah a thi ding ti an phan ruangah bawmte an tuah ih an sin ih naute cu kuang an ret ih Nile tiva an thlak ih, asinain tuizan ah ka sim duhmi sawn cu naute maw Nile tiva an ret ih an hlon nain Nile tidai ah a luangral men lo timi hi a poimawh. Khuit an lak ih siangpahrang innpi ah a um. Cuvekin nang le kei khal sualralnak tilipi sung ih bawhsiatnak ih thi hlami kan si nain Fapa Jesuh Khrih in in la suak ih hi leilung tlun a si lo in van khua le ti ah hmin in ngansak si. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Amen. Hi leilung tlun tinawi lakah kan luangral lo. Hi leilung tlun sual tilipi lakah kan tiral men lo, sunglawi tuk aw. Tuzan ah hi thu hi kan theihfiang ding ka duh. Jehoshaphat kha Pathian a theifiang tuk. Tuizan ah kan thupi kha Pathian theifiangtu. Ral pathum in an do tum. Moab, Ammon, Hit, ral pathum. Siangpahrang pathum, kawmawi ral an do ding. Jehoshaphat, ralring aw, kan ra ding ih kan lo do ding, ti an vun ti tikah, ziangti hmanin keimah ih ralkap le cahnak in ka neh lo ding ti fiangten a theih le veten, cakuat cu a keng ih biakinn ah, temple ah, Bawipa, hi pawl nangmah lo ring lo, te lo thei lo pawl hin na fale pawl hi do cimit thluh in tum ruangah nangin in dosak aw, tiah cakuat cu a vun phar ih Pathian hmaiah a phar le veten, Pathian a theifiang tuk, ka hmaiah a um ih ka dung ah i khor ih ka ke le ka vorh an Bawipa cun umpi a si ti fiangten a thei ruangah, hi Jehoshaphat cun Moab le Ammon le Hit pawl ih ral tam tak cu Pathian in a dosak ih ralkap zun khat, meithal zun khat hman kap loin ral a nehsak si. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Amen. Duhdawtmi unau, tuzan ah Abraham khan Pathian a theifiang tuk. Ziangtin kan hmu thei? Kan Bible siarmi ah khan Abraham kha minung lamdan ah micing a si zo, a nupi khal a sul a cing zo, thi khal a nei nawn lo. Cumi lai ah Abraham kum 100 si hnuah fapa Isaac a pek ih minung dan ih nei thei nawn lo an si hnuah fapa Pathian a pek ih a Pathian a theifiang tuk. Pathian hi a rualpi biak in a biak, Bible ah kan hmu. Cule Pathian khal in Abraham hi ka rual ti rori kawhmi si. Na fapa Isaac tleirawl te kha i hlan aw, halral thilhlan ah urkangnak raithawinak ka i hlan ding, tiah a vun ti tikah, Abraham in ka tar lam fa, ka nupi khal cing, fa nei thei nawn lo fapa in pekmi a si, amai ta si. Ka vun hlan ding ih vutcam ah a cang ding ih vutcam khal cu Isaac ah Pathian a tuah sal thei ti zumnak a neih le vete, Moriah tlang a feh ih Pathian in a zumnak taktak kha, a theihfiangnak kha a duh tuk lawmmam ih, Abraham, na fapa pa kha rak na kut hngat thlak aw hlah. Na fapa ai ah rannung ka lo pek a si. Rannung Pathian pek ih, cutawk hmun ah Jehovah Jireh, Pathian tumcawpawnak kan hmu si. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Amen. Tuzan caan ah himi hi kan fiang lo si le, kan ram zumtu pawl in harsatnak kan tuah le veten kan Pathian in tlansan a si ding ih, nom lonak kan nei le veten kan Pathian in in umpi lo si ding timi thinlung put kan neihmi hi Pathian in in umpi lo a si lo ih, Pathian in a duh bikmi cu amah theihfiangtu hi si a duh bikmi cu. Curuangah Timote pahnihnak bung 1 cang 12nak ah Paul in, hi ruang a si, hi thil hi ka tuar, ka tuar. Sihmanhsehla, ziang a ti? Paul in Khrih ruang ih tuarnak pawl hmuahhmuah hi harsa in a thei lo. Hi ruang a si, harsatnak ka tuar, sihmanhsehla ka ning a zak lo, ka zummi ka thei, ti. Harsatnak a tuarmi a ning a zak lo. Ziang ruangah ni neta bik ah a tuarmi, Khrih ruang a tuarmi hmuahhmuah le Pathian a theihfiang tuk lawmmam ruangah a rak kolsak ih himten i pe leh ding ih sui lukhum cingah ka hrangah ret cia a si ti fiangten a theih ruangah leilung tlun ih harsatnak khal hi Khrih hrangah a tuar hreh lo. Ziangah a Pathian hi a theihfiang tuk. Le hitawkah ziang kan hmu ti le Job ih nunnak kan zoh ding. Job hi leilung tlun ih kan vun zoh si le Pathian ṭihmi kan hmu, thil ṭha lo lak ih sup aw thei kan hmu, fapa pasarih le fanu pathum, hmel ṭha tak, milian tak, kalauk khal tampi a nei, lak khal tampi a nei, rannung tampi a nei, salrual tampi a nei. Cumi lakah Pathian in Satan hmangin hniksaknak a vun tuah tikah a fale pawl an thi thluh, a hma a lu ihsin a kezik tiang a hma thluh. Pathian in kan parah thil ṭha in tuahsak ih thil ṭha lo khal in tuahsak a si, a vun ti. A nupi in ziang a ti? Na Pathian hi rel sia awla thi men aw, ti. Nunau ṭong in na ṭong a si hi. Pathian hnen ihsin cun thil ṭha kan hmu thei, thil ṭha lo khal kan hmu thei sisi, tiah a vun sang ih a rualpi pawl an vun thlem tik khalah Pathian meici cu tlunlam ih a feh vekin Pathian hnenah kan feh sal ding a si ti fiangten a theih le veten Pathian a hngak ih a netabik ih a nunnak ih ra langmi cu fapa pasarih a pe sal ih fanu a pe sal ih rannung khal a let in a pe sal ih a hma khal a dam thluh ti kan thei. Pathian hi theih fiang tuih nun cu maw harsatnak an tuar khalah a let in Bawipa in a mal a sawm sal a si ti fiangten kan thei. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Amen. Hi tawkte ah ka duh zetmi cu Hindu kulmuk simi leilung tlun ih lar em em pa Sundar Singh timi, Sadhu Sundar Singh hi Hindu kulmuk a si ih hnangamnak timi pakhat hman a nei lo. A hawl Khristian Pathian pawl te um kei maw tiah Pathian a koh tikah Pathian in amah hawltu taktak cu a pe, a pan ih a piangthar, a piangthar le veten a fiang tuk. Ziangkim ti thei, thihsi ih an pek ih a pumpi pawl, a ril pawl a ṭoih thluh zo ti ih sibawipa ih a cek ih phum dingah ka ra ding a ti hmanah Pathian hnenah thla an cam ih a rilpi pawl a dam thluh. Thihsi khal ih neh lo kan Pathian ti fiangten a thei. Leilung le a sung ih le leilung tlun pawn lam ih thil um khal ih a ta a si ti fiangten a theih tikah leilung tlun thihsi khal ih a neh lomi, cuihsin a pate, a pa ih nau ih sum le pai, sui le ngun ih an thlem ih an thlem thei lo. A nupi ding a fala mawi tak khal ih an thlem ih an thlem thei lo. Ziang ruangah? A Pathian hi a thei fiang tuk. Pathian an mi in an thei fiang tuk a si ahcun leilung tlun ih sunlawinak le ropitnak, thil ti theinak pawl hin an thlem in an thlem thei in an tuai thlu thei mai lo ti hi fiangten kan thei. Tuihsun ni ah kan theih dingmi pakhatte cu ziang ka duh ti le Rahab timi, Rahabi timi nunau nu kha Jeriko khua ah a rak ummi a si. Anih hi hlawhhlang a si, kan thei thluh Baibal ah. Asinain ziangtin a um? Israel mi pawl thlingthla ding ih va pawl pahnih kha a rak thup ih Jeriko pawl in an vung lut ih ziangtin an ti? Mikhual pahnih na thleng si lo maw? An ti. Thleng e, an ti. Khui ah na ret? An ti. An tlung ciah, an dawi ah, an ti. An tlung ciah ti khan an dawi, an dawi, an dawi, an dawi. A thup ten hi tawk ih a thupmi pawl kha a phorh suak ih kha an lo dawi rero zo. Zin dang in tlung uh, a ti. Zin dang in tlung dingah thu a sim ih khale Israel mi pawl in Rahab cu thu an sim. Ziangtin an ti? Kan Pathian in hi khua hi in pe ding ih cumi kan neh ni ahcun hi inn sungah na sungkhat hmuahhmuah na ko khawm ding ih sangkate ah patsen na rak thlai ding, tiah an rak ti. Patsen na rak thlai cu ziang si ti le Jesuh Khrih thisen, Jesuh Khrih hmuhsaknak a si. Amah thei fiangtu pawl, cutikah cui nunau nu cun Israel pawl ih thusimmi vek cekci in a rak tuah tikah cun a thei fiang tuk, kan Pathian in i humhim thei ti sungkhat hmuahhmuah a sim ih cutawk inn sungah an rak um. Rahabi hi fai ṭham khal a ṭham lai kan thei lo ih Sunday school a kai kim lai kha kan thei lo ih missionary thawhlawm khal a thawh dah kha kan thei lo nain rundam a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Amen. Pathian a thei fiang tuk. Pathian mi pawl in tuah aw, ti aw, an timi kha a tuah ih Pathian in a nunnak a humhim. Tuizan caan ah hi tawk ih ka duh zetmi cu ziang si ti le mi in an Pathian an theih fiang taktak a si ahcun maw, meisa khal an ṭih lo ih, thih khal an ṭih lo ih, ziang ruangah meisa hin mi a kang thei lo ti si loin a kang thei nain khandaih le namhriam khal an ṭih, mi a at thei lo ti si loin an ṭih lo, an nunnak in sungbung thluh. Peter khal kha maw, Rom khualipi sungah Jesuh thawi an tonawk sal tikah ziang na tuah ding timi Jesuh thawi an tonawk tikah cun Rom khuapi ah ka feh ding ih ka mi pawl hrangah voi hnih ka thi sal ding ti a vun ṭongkam a thei le veten Peter um thei nawn lo ih a kir sal ih Jesuh Khrih kan hrangah a thi a tho sal hrangah cun ka linglet in i kheng bet uh tiah a theih fiangmi a Bawipa ih hrangah a linglet ih khen ve kha a ṭih lo. Ziang ruangah? Pathian thu ih a nun hi a khah ruangah a si timi kha fiangten kan thei. Cun hitawkah Pathian thei fiangtu pawl ih nun kha kan sim zo ih thei fiang lotu pawl ih nun ka run sim ta ding. Pathian a thei fiang lo pi biak hi a poimawh zia cu hitawkah ziang kan hmu sal ti le Joseph timi kha kan hmu. Jakob in fa ziangzat a nei? Jakob in fa 12 a nei ih Benjamin le Joseph kha hnukhat hrin an si. Cutikah unau 12 lakah cun a pa in Joseph kha a duhdawt hleice ih a duhdawt hleice ruangah u le nan thik ih an zuar. An zuar ih ramdang khin a thleng. Pathian a ṭih, Pathian a thei fiang ih cun Pathian thu vek um ruangah Egypt ramah governor a ṭuan. Cule Kanaan ramah Jakob ih fale pawl, Jakob ih a pale pawl umnak ahcun pampi a thleng. Joseph ih rak simmi kum 7 pampi khan a hngor ih an pam. A u le pawl an vung ih, u le pawl an vung ih, Joseph cun a u le pawl an vun a hmuh le veten, "Eheu, ka unau pawl hi, hi pampi hin a nuai ve si maw? Rak ko hnik uh," a ti. Midang pawl a kiantir ih, "Khui sira nan si?" a vun sut. "Khui khua nan si?" "Zoi fa nan si?" ti a vun sut. "Kannih cu Kanaan ram ihsi rung kan si. Ka pa Jakob a si ih unau 12 kan si," an ti. "Si lo, zohthlatu nan si ding, intelligent, sungthoh nan si ding," a vun ti tikah, "Kan si lo. Kannih cu Kanaan ih ummi Pathian nung bia kan si. Ka pa cu Jakob a si ih unau 12 kan si. Kan te bik cu Benjamin a si, ka pa ih tarlam fa, ka pa ih kiangah um, a siang lo tlansuah. Cule kan unau pakhat cu Joseph a si," an ti. "Ka pu, tuphan kan per lo haw khaw," an ti. An unaupa Joseph kha an theifiang nawn lo ih "Ka pu," an ti. Theifiang lo cun maw "Ka pu," an ti. An unaupa kha, an unaupa la kha puang aw duh lo. An thei maw thei lo. Joseph a si ti kha puang duh fawn lo. An theihfiang lo ruangah, "Hi governor hi zo vek a si, mi ṭha si ko ding," an ti. "Ka pu, kan si lo haw khaw. Ka pu e, in zaangfah aw. Kannih cu Jakob ih te le fa kan si," an vun ti. Cule u le pawl in, "Unau taktak a hmaan maw nan relmi?" a ti. "Hmaan," a ti. "Asile nan unau 12 cu zozo si?" an vun ti. "A nauta bik cu ka pa ih inn ah hnenah um ih a nasangtu cu Joseph a si," an ti. Kha, duhdawtmi unau, Joseph ih unau pawl in Joseph ih thih thu Joseph an sim. Kha an theihfiang lo zia cu. Curuangah Pathian hi maw mi hmuahhmuah hrangah thi a tho sal timi hnai theih men hi Pathian thei a si lo. Pathian nun taktak ih theifiangtu nun cun van a hlapi a um ti vekin maw Bawipa ti an ko lo. Kan hnen um vekin Bawipa ziangkim ti thei an ti mai. Sadrak, Mesak, Abednego pawl hi meilipi sungah in hlon khalle kan Pathian biak kan ṭhul lo ding an theifiang tuk. Cuvekin Pathian theifiangtu pawl ih nun hi duh a nung tuk so khaw. Le hitawkah pakhatnak kan ṭheh zo ih pahnihnak te khan Pathian theifiang lotu pawl ih biak a poimawh zia cu Mary, Jesuh a thi a thawhsal ni Sunday zing pit te ah khan Mary kha thlan ah a tlan vurvo ih thlan sangka rak ong a vengveng ih thlan parah Jesuh rak to ih var ṭian ah Jesuh thlan ih rak to kha a hmu ih a theifiang lo zo a si ti khal a thei lo ih thlan kiltu pa a si ko ding a ti. Ka pu, thlan sangka le ong a thlu, Jesuh ruang kha khui ah nan ret, ka pu zaangfah tein a ruang retnak i sim aw. Ka la duh si ti. Kha a theifiang lotu pawl cun Jesuh kha rak um nain ka pu a ti. Kan Pathian khal theifiang lotu pawl cun a tlon in an tlon ih, maw Bawipa tin ziang ti sumah khan a tlon in kan tlon ih, Pathian ih tlon ṭul nawn loin kan ta si ti fiang tein kan thei si. Hitawkah fala 10 kan hmu. Fala 10 khan panga aa kan ti. Zina nan nei lo, zina nan va lei, an ra tlung sal, zina nan nei, khawnvar an nei. An nei hnu cun an rung lut sal tum ih sangka kiltu pa hnenah, ka pu, sangka in on aw, ka pu, mo neitu pa hnenah kan lut duh, an lut thei nawn lo. Tuizan ah theifiang lo pawl ih nun hi ṭih a nun zia. Theifiang lo cun maw kan Pathian hi vancung sunlawinak kan thlen theinak ding ih zumnak ah cun mi tampi hin zum aw kan ti aw men thei nain hi leilung tlun thil ti theinak, kan harsatnak siseh, kan mangbangnak ah siseh, ziangkim kan tuah kan ṭuannak par ah siseh, Pathian in umpi a si ti fiang tein a theitu kan si theinak dingah tuizan ih tawite kan simmi hi rak ngai ṭha aw. Abraham in ziangtin a ti, kei vaivut le meivap men hin Bawipa cu ka biapop a si a ti. Ziangtin a biapop ti le Pathian thawn a zumnak ruangin Pathian ih mi fel, mi ṭha ti kawhmi a si. Sodom le Gomorrah ur dingah khan maw Bawipa, minung 50 mi fel um hai sehla nan la luattir kem, luattir ding. A hawl in hmu lo. 40 zaangfah tein Pathian thawn an bia aw. Ngaidam ding. 30, 20, 10, cu hman a hmu thei lo. Pathian kei cu ka lo biapop ta sa sa Bawipa, zaangfah aw, panga tiang khal siseh ti. Na hmuh le cu ka luattir ko ding ti kha si. Tuizan ah himi kan sim duhmi cun cu Abraham in Pathian hi biak hin aw ka biak men a thei fiang tuk. Ziangkim thinsau, a duhnak ah cun ziangkim ah ti thei, ziang hmuahhmuah tuah thei, a sinak kha fiang tein a thei. Rahabi in fai ṭham khal a ṭham lo nain, buhfai a thawh lo nain, missionary a thawh lo nain, sawm pakhat a pe lo nain, Sunday school kai lo nain, run him a si vek khan Pathian a thei fiangtu kan si a si ahcun, tuizan caan ah felfai tein kan theihmi kha nunpitu kan si a ṭul. Sundar Singh pawl kan vun zoh si le, ziatin an um? Hi leilung tlun ih harsatnak hmuahhmuah khal an ṭih lo. Ziangah? Pathian Thuthang ṭha vek i an nun i, Khrih nunnak an nun i, an nun i, an run cen taktak i an hmin theih fiang si ahcun maw, thihsi in pek khal an ei mai, leilung tlun i fala lennak le ropitnak le fala tlangvalnak le nupi ṭha ṭha ding khal in Khrih thawi ṭhen aw ding cun an thlem thei nawn lo. Ziangruangah an nun hi Khrih in a luahkhat zo a si timi fiangten kan theih ṭul. Kan zaten tuizan ah himi thu hi thei fiang uh sih. Kan zaten kan theih si ahcun Joseph, Kaleb pawl vekin Joseph Pathian a thei fiang vekin Joshua le Kaleb khal in Pathian an thei fiang i an tum kengkeng khal a si le kan rawl a si. Bawipa i par an hel lo mai sehla ti vekin hi leilung tlun harsatnak kan tuar khal siseh, Bawipa i hnenah lungawi thu simtu kan si ringring theinak dingah nannih in teh zo in ti ha a vun ti tikah nan dungthluntu pawl an zoh aw he he men. Asinain Peter in Khrih Pathian nung Fapa na si. Na hnen ihsin tlan, kan tlan nawn lo ding, nang cu kumkhua Pathian, a thianghlimmi rundamtu Pathian na si ti fiangten ka lo thei, a ti. Fiang tak i theitu kan si theinak dingah kan zate hrang Pathian thar in thluasuah in peksak seh. Amen. Amen. Lungawi nasa.